¿Para qué levantar polvadera si el camino ya está recorrido? Me mantengo en un perfil muy bajo, no es mi estilo andar de presumido. Los negocios marchan diferente y la suerte la traigo conmigo. En un tiempo fui solicitado y no me gustó andar enredado. Prefiero hacer mi propio trabajo porque me da mejor resultado. Los traidores salen de repente y eso